Kubusa ngekubambisana kusematseni kulamalanga njengoba tinhlangano tepolitiki kulindzeleke tibe setikhetsile tinhlangano letawubusa ngekubambisana nato kubomasipala kungakafiki lwesibili evikini lelitako. I-Patriotic Alliance eneminyaka lesiphohlongo beyisolo ikhulumisana nenhlangano tepolitiki ngenhloso yekubusa ngekubambisana njengoba ikhetse kusebenzisana ne-ANC. Out of all these negotiations, the ANC came really prepared to make this thing work. Lenhlangano ikhonile kutfola tikhundla letisetulu kwimikhandlo lapho ivumele khona i-ANC kutsi ibuse. The talks went very well, the first ones. Then we had talks with them again, and then we then met them the last time. I-DA lehlangene nemholi we-PA Gayton McKenzie naletinye tinhlangano letehlukene ikhatsatekile ngetinhlelo talenhlangano tekucocisana. I-Patriotic Alliance wacitsile emahlebeti latsi lenhlangano ifuna tikhundla njengoba isola i-DA ngacikela phansi letinkhulumiswano. We are not about tenders. Unlike the deals that the DA has done prior, where the DA will say, choose the tenders and then vote with us. Sivumelwano sekubusa kubambisana kwe-PA ne-ANC kutewenta kube matima kutsi i-DA itfole tinhlangano letibusa nato kumasipala lomkhulu waseJozi njengoba i-PA inetihlalo letisiphohlongo ngetulu kwe-IFP lenetihlalo letisikhombisa kulandzela i-Freedom Front lenetihlalo letine.